tua, Sintex kihah nawn in. Bye bye. Huai sang nih a lut in, hiai pen sang khat hi in. Ya. Nop taka sap pa leh kizam di ta. In a van teng kou kingaihtuah hi, hiai pen. Liter 3000 chi din te tuni a maw. Seven Sister Inn. Vai gam di khong mahmah bang. Headquarter veng. A chi diam bang veng, a chi diam a ni Vimala School khang la. Dan maw. Pan nawn mai. Sum lou a kihing thei lou hi chia maw mihingte kha. Huai kisai sai a vele. Tuan kha chauh vele sap. Ka kha kha hi. Tua dan luan di. A tuan teng na zoh siang sisip chiang huai teng kha khi kep din na zoh na nang kei suk dei chu. Ai a sa bon di. Tom chi chi kei na sap. Ei kilei hin maw. Nang tu ne le. A dia sap. Hat lou kei. Kut kop thei te ya. Synod House. Huai dan na tak sak sa le namtui gai lou din hi. En ve sap. Na khut a kuak sak di chia a Sintex zut di nei chu. Te leng le no. Ai, namtui le. Siang deuh ahi a ui. Before hi hi. A kihahna toh kihahlouhna. Na tua dan pen le. Tot ngai thai le. A vak si se den na not thai. Thei khe zel lel. A kihah khitna toh kihah khitlouhna in maw. A tui ta re ganda hi mai. Nin hi mai. Tui nin thei lou maw. Ha, ha, thei ba. Hiai chi ziak a kisam chu hi maw, kin maw. Ha? Hiai ziak a min hon sap hin maw zel a. Sok le le. A dan om, bang om ei chu. En lo, siang deuh mah ten ta nei tuna. Thak mah bang tai. Thak mah bang tai. Si sen mai. A thak a kilei mah bang e. Me, hoi na, kisuai tuan lou hi. Not ten zil hin ta, experience ta, siang ta. A theilou ten chu thak a lei ua sa di. Koi kan pua toh le, zo ta hi chu. Sui ro. Edit lou hi chu sa. Ha, no edit. Photocopy hi lou ai. Zo, ahi pon a. Location le ho, ti le tawin location. Wa, chong khat, chong khot tang oi. No? Wale chicks ni om ua. Chicks ni om ua tu. Kun sa ka sa. Chicks ni om ua tu. Pakas mo. Pakas to zoom tu. Lang ahi. This is me. Zo kuan hi nawn zel mai. Siang sitset mai e. In the beginning. Sapa Seven Sister in om a ke, endo. Seven Sister dia sanggam ni mei sagih bang om dia maw. Khat biak chu. Ka lawmte ahi. Ka lawmte. My friend in Buffalo. Ang khat pen, hitan siang set sat tai. Ta hi.